Viens découvrir toutes les astuces simples pour parler anglais sans faute. Tu confonds do et does. Je t'explique en 30 secondes comment ne plus jamais te tromper. On utilise do avec I, you, we, they. Do you like pizza? Yes, I do. On utilise does avec he, she, it. Does she speak English? Yes, she does. Attention, avec does, le verbe reste à la base, sans S. On ne dira pas does she speaks English, mais does she speak English. Et ça, c'est juste une règle de base. Viens découvrir les astuces simples pour parler anglais sans faute. Lien en bio. You know love is all we need. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day. Just you and me.